anonyme. S'écarter des falaises, vite. Les nuages aux accents divers découvrent l'odyssée du dernier tram. Douleur muette, position assise, équilibrée. Anonyme sans âge, familier des foudres lentes. Quand les ailes de l'ange se déploient au lieu de se fendiller. Comme l'hiver. Sur les rives au-delà, les fleurs imaginaires, les chevelures brunes ou blondes ralentissent la mouve espérale. La neige la disperse. L'absence marche vers la forêt. Dans son sillage, lui donne un feuillage qui tient. L'étoffe du mystère, en petite largeur. En petite largeur. En petite largeur. Ça, c'est le goût pour le tissu. Oui, absolument. Mais oui. Mais j'y ai pensé, bien sûr. Mais bien sûr. Tout à fait. La neige. Protéger la neige. Lui conserver sa rue, son champ. La charrette qui dépasse pour les traites. L'important n'est jamais loin. C'est auprès de l'arbre qu'il ouvre son ombre en temps voulu. Tant qu'on retient son souffle, l'image immerge le mot. La neige prend feu pour un petit train en gare d'Aube. C'est encore Michel qui va parler donc de la rue Quincampoix. Ah bah je connais bien, oui. Parce qu'il la connaît bien. Pas particulièrement, mais disons que je suis un amoureux de Paris. Alors voilà. Évidemment, j'ai pas mal sillonné des quartiers les plus divers. Et puis en flâneur, un peu à la Léopold Fargue. Oui, il y a aussi un écrivain argentin qui s'appelait Julio Cortázar. Il y en a peut-être qui, parmi vous, ont lu des textes de Cortázar, qui était un amoureux de Paris, comme beaucoup de latino-américains, et qui a écrit des textes sur Paris absolument extraordinaires. Et il disait toujours que ce qu'il aimait, c'était donc mettre ses mains dans ses poches, poner la nariz en el viento, donc mettre le nez au vent, faut flâner, et se mettre à caminar sin rumbo, c'est-à-dire marcher sans but. Voilà. Donc c'était bien l'attitude de Michel. Super, marcher sans but. Marcher sans but dans les rues de Paris. Voilà. Mon but, c'est de marcher sans but souvent. Voilà, exactement. Quand il y a un but, on y va directement. J'aime pas aller directement quelque part. J'aime bien tournicoter ou tourbillonner. Je sais pas, mais c'est un peu ça aussi. C'est les deux. Rue Quincampoix. La rue des galeries du monde patron vit autour de la station Rambuteau qui cherche les halles comme une friandise, café branché. La librairie va aussi des cartes postales, ourson et ours, du sexe, aimé libre, statut grec. Les silences s'enflamment, je suis hors piste, ravi de ne pas toucher les heures creuses, ces langues mortes. Art présent, peinture de Sotelo aux couleurs de volcan. La lumière, généreuse, file en direction du boulevard de Sébastopol. Des rollers avalent des vernissages, s'arrêtent avec des précautions nourricières. Le soleil s'enfonce dans la cave, ne répond plus, mouille le bois, le fer, les socles. Je suis là pour boire frais, dire le feu dans mon capharnaüm interdit. Maintenant, ça va être Marrakech. Marrakech, oui. Alors Marrakech, j'aime beaucoup Marrakech. J'y suis allé il y a, je ne sais plus, il y a peut-être la date, là, non, il n'y a pas la date, mais enfin, il y a bien une vingtaine d'années à peu près, avec un ami d'enfance. Et pour moi, c'est un vrai choc de découvrir d'abord une végétation autre, de découvrir toute une existence qui est sans rapport avec la nôtre, finalement. Il y a des odeurs, il y a des lieux, il y a des couleurs, il y a vraiment c'est quelque chose de magique, en fait. Un lieu synesthésique. Oui, voilà, absolument. Marrakech, à Patrick Gendron. Les chats s'agitent dans le quartier des teinturiers. Brûlure noire, café de négociants. Le jeune garçon vend de table en table les nouvelles de la veille. Et c'est vrai. On sabre le soleil. Ce bruit de thé, de menthe, effrange le porteur d'eau, l'attaque pendant qu'il dort. Un espace à rêver toujours mieux, avec la beauté d'un visage.
Le paysage nourrit son homme. Tout ce bleu livre ses passages, son marché aux ânes. L'au-delà est fléché, menace de mort, à deux doigts des terres arides, des clartés maladroites, des vieillards comme des entailles. Celui qui jette son masque trouve le filet d'eau et l'émeraude après les mobilettes. Suivre un musicien, virtuose comme le scorpion, est le fin des arabesques, grain de musc en passe d'agir. Les fleurs vident les planètes, le touriste tourne tout seul. On éperonne les tours de guet, on s'arrête pour attendre les invisibles passagères. Sur les tapis, on s'étonne, deux mains bougent. La calèche fouette les dés. Il y a des silences qui dérivent, se perdent à la première fenêtre. Le vent décide, va au sable. Le jardin sous l'averse se disperse et respire. Il fredonne un air connu, tombe sur les genoux. Canard qui barbote, le bec fermé. Nénuphars qui poussent en rêve dans les allées. Poissons bavards sautant de fleur en fleur, chant du coq qui monte comme la voix d'un oracle. Lueur craintive qui pointe entre les nuages. Tout se fige, tout s'arrête, comme la vie. La fuite du temps s'impose à moi. Je me penche sur un bouton de rose blessé. Ce texte que Michel vient de lire a donné donc son titre à l'ouvrage. Toutes ces émotions, ces sensations, toute la sensorialité qui transparaît dans tout le recueil. Également cette préoccupation pour le temps, cette obsession, je dirais, qui est absolument du temps qui passe. Et alors, le dernier texte donc, du recueil que je vais lire réunit toutes ces caractéristiques, notamment le choc dans la sensorialité, c'est-à-dire le goût, les odeurs, les couleurs, et en même temps, bien sûr, c'est sur la grand-mère, donc c'est encore une fois la temporalité qui... Dans les années 70, années 70 à peu près, donc c'est quand même... Mais les souvenirs sont toujours là et l'émotion est présente. Une grand-mère, c'est toujours le mot grand-mère comporte une forte dose de temporalité aussi. Beaucoup d'émotions. Et beaucoup d'émotions et toute la construction d'un individu qui se fait dans cette petite enfance avec toutes les sensations qu'il apprend auprès de cette grand-mère. Un goût de sucre. Grand-mère aux tempes de nuages. Je n'écrase pas les abeilles qui se prennent dans le rideau. J'ouvre la fenêtre. Souvenance du temps où j'étais gracieux, petit enfant, jouant sous le tamaris. Pèlerine de laine sur ton dos, tu me prenais doucement la main et nous allions, au crépuscule, surprendre quelques mystères. Par toi, j'ai appris le nom des fleurs, leur beauté cachée, découvert à tes côtés les senteurs de la terre, la joie intérieure. Je revois encore les hortensias roses et bleues, la muraille verte de dahlias, le grand parterre de roses dont tu coupais les têtes fanées. Grand-mère, pour qui j'allais cueillir le persil, la ciboulette, couper un pied de salade, dont la fragrance m'est restée si vive. Les grosses prunes noires qui tombaient avec un bruit sourd. T'en souviens-tu? Pâques, avec les cerises et le chant du merle enjôleur et le cadeau des cloches dissimulées sur les basses branches. Maintenant, l'herbe pousse dans les allées. Une vieille dame m'observe en buvant un thé brûlant. La grille ferme toujours bien. Les rosiers sont très beaux.